Mae'r Grawys yn gyfnod paratoi, yn gyfnod myfyrio ar ein perthynas a Christ, wrth i ni deithio'r ffordd i'r groes a thu hwnt. Nid yw'n ymwneud ar hyn rydyn ni ein rhoi fyny, ond ar hyn rydyn ni'n ei gymryd ymlaen. Hunan aberth, gweddi a thaith agosach gyda Iesu. Mae'r gyfres hon o fyfyrdodau gan gleregwyr o'r esgobaeth wedi ei gosod i gynorthwyo ein hymrwymiad i gadw Grawys sanctaidd wrth i ni baratoi ar gyfer profiad o'r Pasg sy'n llawn llawenydd ac addewid yr atgyfodiad. Gobeithio y byddwch chi'n elwa o myfyrdodau hyn ac yn rannu'r dolenni ac eraill. Diolch yn fawr iawn i'r rhai sydd wedi cyfrannu, ac mae fy meddyliau am gweddiau gyda chi gyd ar adeg hyn o'r flwyddyn eglwysig. Myfyrodydd a chwiorydd yng Nghrist, gras os yng nefydd i chwioll a diolch yn fawr am gymryd yr amser i wrando heddiw. Wrth i ni symud trwy gyfnod y Grawys, hoffwn eich gwahodd i stopio am tamed, i oedi ac i edrych gyda'n gilydd ar berson Iesu Grist. Nid Iesu fel arwr, na brenin buddigolaethus yn unig, ond Iesu fel y gwas sy'n dioddef. Dyna'r teitl rydw i wedi ei gael ac mae'n teimlo'n arbennig o briodol wrth i ni droi at hanes temptiad Iesu yn yr anialwch, fel y ceir yn Efengyl Mathew, pennod 4, adnodau 1 i 11. Yna arweinwyd Iesu i'r anialwch gan yr ysbryd, i gael ei dymptio gan y diafol. Wedi iddo yn prydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd, a daeth y temptiwr a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y cerrig hyn am troi'n fara. Ond atebodd Iesu ef, a mae'n ysgrifenedig, nid ar fara'n unig y bydd rhywun fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Yna cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd, a'i osod ar dŵr uchaf y deml, a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrwyd o hun i lawr oherwydd y mae'n ysgrifenedig. Rhyddo'r chymyn i'w anghylio'n amdanaf. Byddant yn dygodi ar ei dwylo rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'n ysgrifenedig drachefn, paid a gosod yr arglwydd dy Dduw ar ei brawf. Unwaith eto, cymerodd y diafol ef i fynydd uchel iawn, a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd a'i gogoniant, a dweud wrtho, y rhain i gyd yr hoddaf i ti, os yrthu hi lawr am haddoli hi. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos ymaith, Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, yr arglwydd dy Dduw a addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna gadawodd y diafol ef, a daeth angylion a gweini arno. Mae hon yn stori gyfarwydd iawn i ni. Rydyn ni'n ei chliwed bron bob blwyddyn yn ystod y Grawys. Ond weithiau pan rydyn ni'n gyfarwydd â'r stori, gallwn golli ei dyfnder. Felly heddiw, gadewch i ni wrando eto yn araf ac yn ofalus ar yr hyn mae'r hanes hwn yn ei ddweud wrthym am Iesu ac amdanom ni. Mae'r hanes yn dechrau gyda geiriau sy'n gallu ein synnu. Yna arweinwyd Iesu gan yr ysbryd i'r anialwch i'w demptio gan y diafol. Sylwch ar hyn. Yr ysbryd glân ei hun sy'n arwain Iesu i le anodd, nid camgymeriad mo hyn.
nid cosb chwaith. Nid arwydd fod Duw wedi troi ei gefn. Yn aml, rydyn ni'n cysylltu arweiniad Duw a phethau cadarnhaol, pan mae bywyd yn teimlo yn rwydd ac yn glir ac yn llwyddiannus. Ond yma mae arweiniad Duw yn arwain Iesu i le o unigrwydd, distawrwydd a brwydr fewnol. Mae hyn yn ein dysgu rhywbeth pwysig iawn. Mae Duw yn ein harweini hefyd i lefydd anodd, nid i'n cosbi, ond i'n paratoi ni. Pan rydyn ni'n clywed y gair anialwch, efallai ein bod ni'n meddwl am le gwag, diffyth, lle nad oes dim yn digwydd. Ond yn y Beibl, mae'r anialwch yn aml yn fan lle mae Duw'n siarad yn gliriach nag unrhyw le arall. A dyna lle cafodd Moses ei alw. Dyna lle dysgodd pobl Israel pwy oedden nhw mewn gwirionedd. A dyna lle mae Iesu'n cael ei baratoi ar gyfer ei waith ef. Yn yr anialwch, does dim byd i guddio tu ôl iddo. Dim torfeidd, dim canmoliaeth, dim sŵn. Mae'r pethau diangen yn cael eu tynnu i ffwrdd ac mae'r gwir yn dod i'r wyneb. Fel y gwas sy'n dioddef, nid yw Iesu'n dianc rhag y lle hwn. Mae'n aros ynddo, mae'n gwrando ac mae'n ymddiried. Weithiau, rydyn ni'n meddwl am yr anialwch fel rhywbeth i'w osgoi. Cyfnodau caled a degau o ansicrwydd neu llefydd lle nad ydyn ni eisiau bod. Ond yn y Beibl, mae'r anialwch yn aml yn fan o draws newid. Nid yw'n fan lle mae bywyd yn dod i ben, ond lle mae bywyd newydd yn medru dechrau. Mae'r hen bethau'n cael eu tynnu i ffwrdd, ac mae'r hyn sy'n wirioneddol bwysig yn cael ei ddatgelu. Fel y gwas sy'n dioddef, mae Iesu'n dangos nad yw tyfiant ysbrydol bob amser yn gyfforddus. Yn aml, mae'n golygu aros mewn lle anodd yn ddigon hir i Dduw i wneud ei waith. Dywed Mathew wrthym fod Iesu wedi ymchrydio am 20 diwrnod a nos, ac yna bu arno eisiau bwyd. Mae'r adnod hon yn un syml iawn, ond mae'n hynod o bwysig i ni. Mae'n ein hatgoffa fod Iesu'n teimlo newyn a blinder a gwendid, yn union fel i ni weithiau. Nid yw Iesu'n chwarae actio bod yn ddyn. Mae'n rhannu ei brofiad ni yn llawn. Pan fydd rhywun yn dweud wrthym, dwi'n gwybod sut wyt ti'n teimlo, rwy'n deall. Mae gwahaniaeth mawr rhwng rhywun sydd wedi darllen amdano a rhywun sydd wedi bod trwyddo y sefyllfa ei hun. Ond mae Iesu wedi bod yno. Yna daw'r temtasiwn cyntaf, os mab Duw wyt ti, gwarchymyn i'r cerrig hyn i droi'n fara. Ar yr wyneb mae'n swno'n synhwyrol. Mae Iesu'n newynog, pam na ddylai helpu ei hun. Ond mae'r demtasiwn yn mynd yn ddyfnach. Mae'n ceisio temtio Iesu i ddefnyddio ei rym ei fydd ei hun, i roi hunan gynhaliaeth yn lle ymddiriedais llwyr yn y tad. Mae Iesu'n ymateb, nid ar fara yn unig y mae dyn yn byw, ond ar bob gair sy'n dod o enau Duw. Nid yw Iesu'n dweud bod bara'n beth drwg. Yr hyn mae'n ei wneud yw rhoi'r angen hwnnw yn ei le priodol. Mae'n dangos bod y gwas yn dioddef yn byw o berthynas, nid o reolaeth. Meddyliwch chi nawr am rhywun sydd wedi bod yn sâl am gyfnod hir. Yn aml, nid ateb cyflym sydd ei hangen,
ond broses araf o iachad. Efallai nad yw'r newid yn amlwg o ddydd i ddydd, ond dros amser mae rhywbeth dyfnach yn digwydd. Mae Iesu'n gwrthod yr ateb cyflym o droi cerrig yn fara. Nid oherwydd nad yw'n gallu, ond oherwydd ei fod yn gwybod bod rhywbeth dyfnach ar waith. Mae'n dewis ymddiried yn y tad yn hytrach na datrys y broblem ar unwaith. A dyma ffordd y gwas sy'n dioddef, ffyddlondeb dros cyfleistra. Felly, beth mae hyn yn ei olygu i ni dwedwch? I ni heddiw mae hyn yn swnio'n agos iawn. Rydyn ni'n byw mewn byd sydd yn dweud, sortiwch y broblem mas. Paid â goddef, cymer y llwybr hawdd. Ond mae Iesu yn ein hatgoffa nad yw bywyd llawn yn dod o atebion cyflym, ond o ymddiried yn yw, hyd yn oed pan bod pethau yn anodd. Yn yr ail demtasiwn mae diafol yn mynd â Iesu i ben y dyml ac yn dweud wrtho i daflu ei hun i lawr gan hyd yn oed ddyfynnu'r Beibl. Dyma demtasiwn gynnil iawn. Troi ffydd yn berfformiad a defnyddio Duw mwyn ennill sylw. Mae Iesu'n ateb, paid â phrofi'r arglwydd dy Dduw. Mae Iesu'n gwrthod adeiladu ei gynhadaeth ar sylfaen o sioe neu boblogrwydd sydyn. Meddyliwch am rywun sy'n adeiladu tŷ. Os yw'r sylfaen yn gadarn, ni fydd llawer o bobl yn ei weld, oherwydd bod y sylfaen o dan y ddaear. Ond os yw'n wan, bydd y problemau'n dod yn amlwg yn y pen draw. Mae Iesu'n dewis sylfaen gudd ond cadarn i fydd dod tawel i'r tad. Ac yn y temtasiwn olaf, cynigir Iesu holl dernasoedd y byd. Roedd rhain i gyd i ti o syrthu am haddoli. A dyma'r demtasiwn fwyaf, pŵer, dylanwad a llwyddiant heb aberth, coron heb groes. Ond mae Iesu'n ateb yn glir, yr arglwydd dy Dduw, a ddola, ac ef yn unig a wasanaetha. A dyma'r foment lle mae Iesu'n cadarnhau ei lwybr. Nid yw'n cyfaddawdi, mae'n dewis y ffordd anodd. A mae'r hyn sy'n digwydd yn yr anialwch yn y rhagflas o'r groes. Yma mae Iesu'n ennill y frwydr fewnol cyn cerdded y ffordd i Galfaria. Mae'n dangos mae nid pŵer sy'n diffinio pwy ydyw, ond i fuddod. A dyma wir wyneb y gwas sydd yn dioddef. A mae'n werth cofio nad yw Iesu'n gofyn i ni gerdded unrhyw lwybr nad yw ef ei hun wedi ei gerdded yn barod. Mae'r anialwch, y temtasiynau a'r poen yn y rhan o'i stori ef, cyn iddyn nhw fod yn rhan o'n stori ni. Dyna pam y gall Iesu ein harwain gyda thosteri. Nid yw yn ein galw ni o bell, ond o'n calon o'r canol, o fewn ein profiad ni yn hunain. Mae'n cerdded gyda ni, cam wrth gam, ar hyd y ffordd. A dyma'r newyddion da i ni. Pan i ni'n wan, mae Iesu'n deall. Pan fyddwn ni'n cael ein temptio, mae Iesu wedi bod yna yn barod. Pan fyddwn ni'n teimlo ar goll, mae Iesu'n cerdded gyda ni. Nid yw'n sefyll o bell, mae Iesu yn agos.
Ac felly beth mae hyn yn ei olygu i ni heddiw? Efallai bod rhai ohonom ni mewn anialwch ar hyn o bryd, yn profi cyfnod o ansicrwydd, colled neu cwestiynau dwfwn ac anodd. Os felly, cofiwch chi hyn, nid yw'r anialwch yn arwydd fod Duw wedi eich gadael. Yn aml, mae'n fan lle mae Duw yn gweithio'n ddyfnach nag erioed. Mae Iesu, y gwas sy'n dioddef, yn ein gwahodd i ymddiried, hyd yn oed pan nad yw'r ffordd yn glir. Ac felly, wrth i ni barhau trwy tymor y Grawys, gadewch i ni i ddilyn Iesu, nid gyda balchder, ond gyda gostigeiddrwydd, nid gyda sicrwydd ffug, ond gyda ffydd sydd yn ddwfwn. Felly gadewch i ni gyda'n gilydd i ddilyn Iesu, y gwas sydd yn dioddef, yr un sydd yn ein hadnabod ac sydd yn ein deall, a'r un sydd yn ein harwain at fywyd tragwyddol. Gweddiwn. Arglwydd Iesu. Diolchwn i ti am gerdded y ffordd anodd erbyn mwyn ni. Pan fyddwn ni'n teimlo'n wan, bydd gyda ni. Pan fyddwn ni'n cael ein temptio, arwen ni, ac helpa ni i ddilyn dy lwybr di, bob yr un dydd. Gwyddiwn hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.